Awanan ang madanagan, kenadda nakadadaan nga ipakita na a birth certificate dagiti anak na ti 33 ti tawen na ani Jaisel. Kalpasan akaraman isuna kadagiti benepisyaryo ti Birth Registration Assistance Project ti PSA. Gaputi kinakurang ti dokumento na itantan ti panakarehistro dagiti anak na aging gadimanon ti 10 atawen. Apaman anadamag na ti libre apa nagaplikar ken panagparehistro iti ili ti tayom saan ang nagdudwa a ginundawayan na daytoy. As in nagrigat amam tatunggal no agdamag da ti PSA. Mapanak tuman barangayon. Certificate nga si kaket residence ti kastoy ti tayom. Tapos so ti pasa di eskwela makipatanga manen. From daycare ingana grade 5 na ma'am. Agad-agad nga na pa. Kaya nanginati kasi ma'am. Libre nga min di ma'am. Mayat mata tirik na kon ma'am ta kasla dati ko mamam niya naala kon naira na nga masapol ti PSA tata di eskwelan. Kasta okay mata na ma'am tada matan. Iparang kon sakto launay ma'am nga agi pasa datatta nga Lunes. So day jay ipaipasak na malaman ma'am. Indaulwan ni Undersecretary Claire Dennis Mapa, ti Philippine Statistic Authority, ti panakaited dagiti security paper wenno ti birth certificate manipod PSA dagiti 16 nga individual nga awanan birth registration babaen ti Birth Registration Assistance Project wenno BRAP. Ti BRAP ket programa ti ahensya anang rugi tawen 2022. Yung BRAP, ito po yung Birth Registration Assistance Project. No? Ito yung initiative ng Philippine Statistics Authority kasama yung mga local civil registry offices sa buong bansa. Ang idea nito ay mag-identify ng mga kabayan natin na wala pang mga birth registration. Nakipag-ugnayan kami sa mga civil registrars natin sa local level para hanapin sila, para tulungan. So ito po ay libre. Libre po yung proseso, nakipag-ugnayan kami sa mga local chief executive, may mga memorandum of understanding and memorandum of agreement kung saan yung mga requirements ng LGU ay wini-waive na nila, walang bayad. Ang PSA naman ay pinaprocess siya na walang bayad, kasama na po yung unang birth certificate in security paper, yun po yung SECPA. Very important itong birth registration, foundational document ito. Kailangan ng mga kababayan natin sa lahat ng mga transaksyon. Iti agdama, nasurok 500,000 tinaipaayanan ti PSA ti birth registration, manipod 3.7 million ang nabigbig nga walang rehistrasyon itintero a pagilyan. Gagem ti proyekto nga apaman ang madanon ti tawen 2030, amin a Pilipinon ket adaanen birth registration. Patuloy pa rin ang ating proseso while we have given birth registration to more than 500,000 Filipinos since we started the Birth Registration Assistance Project noong 2022 ay marami pa rin kaming ina-identify. Ano lang sila, nasa iba-ibang stages sila ng process. Kino-comply nila yung documentary requirements. Maiba kasi na out of town, no? Hindi sila pinanganak doon sa bayan kung saan sila nakatira. So ang kanilang birth registration ay ipaprocess sa ibang bayan kung saan nangyari ang event, no, kung saan sila pinanganak. So those take some time, but we are actually processing it and with the help of the local civil registry offices. At kung lahat ay mayroong birth certificate at natama, no, correct yung information, mas mapapalakas yung ating database system. Ito ay ginagamit sa hindi lang, sabi ko nga, while it is the foundational source of information, ito ay ginagamit ng mga iba nating mga ahensya, local and national, sa mga iba-ibang programa. We might say simple, but it actually helps in other programs, so education, sa health, social protection and others. Kalaksidan ti panakaited dagiti SECPA, formal payment ten ana i-turn over ti community-based monitoring system wenno CBMS iti ili ti tayom. Wen, dijiket memisan iti kasla ka Biblia, iti data information, ti anya mga banag ngagtalined iti may nga lugar, kasla ko may nga sitio, may nga pamilya, may nga barangay. Ijay ket memisan iti pagadawan mi nga data digiti nagyanda di jay no sa sinodaman no mano ti edadda amin nga data iti may nga tao ket adda di jayen regarding the household and everything di jay ti
napagpintasan na detoy nga naaramid previous years. Babaen ti CBMS, madeterminar dagiti kasapulan ng interventions ang mabaling nga ipaay iti LGU kadagiti umili. Kalaksidan iti ili ti tayom na i-turn over pa iti CBMS iti ili ti Bangged. Jessica Boreta, Balitang Solid North.